Ureuëng syik brôk akai tanyoe aneuëk geuyue taat seulama bak kon nyang meulanggar ngon Allah. Kadang gobnyan brôk akai keudroe, tanyoe meunyo hana seumayang geupeulét teuh. Ha? Geujak seumayang tanyoe. Gobnyan hana seumayang, geuseumayang tanyoe tok. Nyan payah taat, berbakti keu ureuëng syik wajéb, keucuali ka geupeurintah ata nyang meulanggar ngon Allah. Ha, meuseu geuyue jak u lampôh gobnyan siat, geuyue jak u blang gobnyan siat, geuyue jak mé honda siat bak bengke, geuyue jak bloe eungkôt siat u keudè. Ha, ijih takheun, meuseumayang dam pun nyang miyue bak lôn. Hanjeuet. Hanjeuet na, wajéb tawak berbakti. Masalah gobnyan hana seumayang, nyan hak bainahu wa bainallah kheun, hak gobnyan ngon Allah. Gobnyan hana seumayang, gobnyan geujieb arak, gobnyan hana geupuasa. Teunama nyang geuyue bak tanyoe kon ata maksiet, wajéb peubuet, wajéb taat. Ngon peurumoh ngon lakoe cit. Keu lakoe hana seumayang, sapeue hana. Peue nyang geutuntut lé lakoe seulama nyan hana meunentang ngon Allah, kan wajéb geupeunuhi, kan? Wajéb geutamken droe. Walau lakoe gobnyan, ha, man, meunoe mantong, teuingat keu jameun pakon hana geuseumiké lé keupeue geuteurimong laju. Ha, pakon jameun pakon lam agama geubi hak keu wali. Sabab wali nyang leubeh bisa menentukan peue pantas, peue hana pantas. Watée ka meunyeusal dudoe, watée ka meunyeusal dudoe, hana pat lé peugah haba. Seubeuna jih pakon teujadi perceraian lam rumoh tangga, karena pilihan nyang geutawarkan lé agama hana tapeubuet tanyoe, tacok jalan pintas. Ureuëng nyang mupake suami istri lam rumoh tangga, pilihan pertama wajéb ateueh lakoe geubi naseuhat lé. "Fadzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin." Peuingat. Nyan tahapan phon. Tahapan keudua baru geuceungom fil madaji' kheun, bak teumpat éh. Jadi sebagai sanksi, tabi sanksi keu ureuëng inong gara-gara tapisah, pisah teumpat éh, kon langsong taleuek. Di phon lé tabi naseuhat, hana meuneurima bi naseuhat, pisah ranjang. Sebagai saboh sanksi. Hana mapan pisah ranjang, baru geubi idin poh, tapi poh untuk takdib. Bék poh sampai meulukai. Hana mapan ngon poh, baru pilihan keupeuet, "Fab'asu hakaman min ahlihi wa hakaman min ahliha." Yue jak ureuëng, ureuëng utusan dari pihak dara barô, pihak linto, beurunding kiban cara awak nyoe tapeujroh. Tiep-tiep uroe gadoh piring terbang, bangku terbang lam rumoh. Kiban cara. Ha, hana cara cit lom, baru pilihan keulimong, peujatoh taleuek sa. Taleuek sa mantong jeuet rujuk. Hana cara cit lom lé peujatoh taleuek sa, baru taleuek lhée. Di pilihan keunam. Inoe ureuëng watée karu bacut-bacut lam rumoh langsong keu pilihan keunam. Jadi kon geuék dari pilihan phon ilée, nyang keu penyebab ancor rumoh tangga. Imbah jih keu aneuëk, ha, meunyoe yah ngon mak ka geumeucre, aneuëk imbah. Aneuëk akai cari dunia droe nyang membuat mereka nyaman. Meunyoe dunia rhot lam dunia gét ka jeuet, meunyoe rhot lam dunia sabé, rhot lam dunia ganja ka keuh jeuet ureuëng piep ganja. Ka jeuet pakon aneuk yatim le rata-rata bandel, karena hana soe rawat lé jih, hana soe peureumeun. Nyan keuwajiban soe? Keuwajiban negara dan keuwajiban ureuëng-ureuëng nyang kaya lam gampông. Keuwajiban untuk uroh. Teuh hana soe uroh jih, ka mita dunia droe, mita lingkungan droe jih. Ka nyan. Jadi, masalah aneuk beurokon ureuëng chik bunoe batat, meunyoe lam masalah taat dan berbakti keu ureuëng chik tetap wajéb. Salah saboh cara berbakti keu ureuëng chik, mendoakan kebaikan keu ureuëng chik. Lakée bak Allah beugeubri hidayah keu ureuëng chik tanyoe. Ha, di bék taprotes gobnyan hana seumayang, talakée bak Allah beugeubri hidayah. Karena nyang bi hidayah, nyang mat até ureuëng chik tanyoe Allah. Bak nyang zat nyang mat até ureuëng chik tanyoe, di talakée, "Ya Allah, neubi hidayah keu ureuëng chik lôn." Ha, neubi ureuëng chik lôn beujeuet keu ureuëng nyang taat keupada Droen, nyan talakée. Nyan salah saboh beuntuk berbakti. Bak berbakti keu ureuëng chik kon tajok materi tok, kon tabantu ngon teunaga tok, juga tadoakan kebaikan keupada ureuëng chik.